Igama lakhe nguSisi Nontsindabadala, uNtsintsi. Yintombazana yalapha eMdunjeni, eTsomo kweli phondo leMpuma Kapa. USisi Ntsintsi uyokwendela kubhuti phiko lomzi kwingxikela yomtshato ezawube imise ngxi isixeko apha kwindawo yaseJojweni kwalapha eTsomo. uNtsintsi le mikrozo uyibonayo apha emveni kwakhe iyamkhapha iyokumtshatisa nobhuti phiko lomzi. Kuthiwa ibingamayeyeye kulempela veki sisuka kuyo eJojweni. Abantu bethe qhonkqosholo ezindlini zabo bejongile phaya eqhineni elenyukayo lisingise eJojweni kuyotshatiswa uSisi Nontsindabadala, intombazane yaseMdunjeni. Engasemhle uSisi Nontsindabadala ibingulo ubhuti emncoma. Heyi, ndatheni ze ndingamboni uNontsindabadala? Ngubani wayesazi uba uNontsindabadala angazekwa eJojweni? Ukuzobela umfanekiso ngqondweni, wena mbukeli walapha eCNBC, iJojo iphaya esiqithini ibonwa nanguthathatha, izimele geqe. Yonke into eyenzekayo eJojweni iba ngulo umntu uyayibona, ibe ngulo umntu ayibone. Ufika abantu besalathana besithi kwenzeka ntoni phaya, bekhombe eJojweni. uSisi Nontsindabadala isitepu sokuqala samqala entloko. Le veil ayinxibileyo ngama-250 eerandi. Le bhukhe yona li-1,000 ilokhwe yakhe ngama-34 eerandi neesheleni ezine. Ipentyhouse ayinxibileyo li-1,700 eerandi. Sithe sisomjonga lo mntwana sathi uthandiwe ngubhuti phiko lomzi ngoba yonke into yakhe yexabiso. Umsesane wakhe ayinguye lo ugcwala umnwe, ngumsesane nje omncinci obiza kakhulu. Ubhuti phiko lomzi uthi uthathe iminyaka egcina imali eza kuthengela le ntombazana uNontsindabadala umsesane. Kuyacelwa ke ngoku iintombi zamaXhosa zingammoneli uNontsindabadala kuba zimbona uba uyokwenda, ngoba kaloku into yomendo bekufanele uba abantu bayalila ngoba le ntombazana uNontsindabadala iza kujonga neenzingo zomtshato. Siyamncoma kakhulu thina uNontsindabadala, simothulela iibotyo zethu, sithemba ukuba ubhuti phiko lomzi uya kumphatha kakuhle eJojweni. Kwiindaba ze-CNBC kuChannel 841, Ndandendile, Kwagezindoda, ndiseJojweni apha kwindawo yaseTsomo kweli phondo leMpuma Kapa, ndizokuncoma uNontsindabadala.